Сыктывкарысь Москва бердса заводӧ нуисны матӧ 15 тонна машина шина. Ставнас гожӧм чӧжӧн вӧр-ва видзысьяс чукӧртісны 50 тонна шыбитӧм гӧгыль. Ставсӧ кӧсйӧны переработайтны. Бур водзмӧстчӧм йылысь водзӧ миян сюжетын. Машина шиналӧн 50 тонна. Та мында гожӧм чӧжӧн чукӧртісны эко-волонтёръяс. Сюрис татшӧм шыбласыс вӧрысь, ю дорын да туйяс бокысь. Он разлагается очень долго. Шинаыс дыр киссьӧ, сійӧ ӧд резина да кӧртысь. Кор шоныд, яд, сора ру петӧ сыысь, а кор сотӧны, сынӧдӧ петӧ диоксиновӧй кымӧр, мый тшыкӧдӧ ставсӧ, мый эм гӧгӧрбок. А шыблалӧны шинаяссӧ кытчӧ сюрӧ, сы вӧсна мый торъя иныс Сыктывкарын на олӧ абу. Бесплатного сбора покрышек у нас нет, поэтому... Площадкаыс покрышкаяс олӧ абу, тайӧ зэв ыджыд мытшӧд, та вӧсна и шыблалӧны, коді кытчӧ вермӧ. Республикаысь коймӧдысь нин нуӧны покрышкаяссӧ Дмитровскӧй заводӧ. Таво акцияӧ пырӧдчис 100-ысь унджык морт. Я не могу мириться с тем, что... Ме ог вермы видзӧдны, мый ме гӧгӧр та мында няйт. Колӧ весавны, сӧстӧммӧдны гӧгӧрбок. Кыдзи позьӧ мунны садик дорті, кӧні потшӧс дорас тырыс лӧп шыблалӧма, либӧ стеклӧысь дозъяс, вермасны ӧд челядь доймавны. 50 тоннаысь талун нуисны 15. Сыктывкарысь Москваӧ машина ветлас куимысь, мед став чукӧртӧмсӧ нуны. Таысь вештысьӧ завод да котыр, коді кывкутӧ Арктика муяс сӧстӧммӧдӧм вӧсна.